Abahaye mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho buri umwe aherereye banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri imbonesha kuri mwe rudende bashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano politiki ubanye n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Turi ku mugoroba wo kuri uyu wa Mungu kw'igenekerezo rya 14 ukwezi kw'icenda 2025 aho tugiye kurabira hamwe mu makuru akomakomeye yagezweho ubuseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Kongo. Ku murongo wa telefoni turi kumwe n'umutama ubikurikiranira hafi ugiye kutubwira ibiriko biragenda vyibonekeza muri uyu mugoroba. Mutama wiriwe neza? Mwiriwe neza bwana mumenyesha makuru. Yego twirirwanye amahoro akomoka ku Mana ishobora byose. Twara tunejejwe no kukwakira Mutama kuri umugoroba kugira ngo dufatanye tugezeho abadukurikiye amakuru ariko aragenda yibonekeza by'umwihariko arabana n'umutekano. Zifashe gute kuri uyu mugoroba mu mfunyapfunyo? Ni ukuvuga ngo magingo anga n'ubundi aracyakomeje ibigenda bitungurana ku mirongo ya mbere y'urugamba cyane Yego. Ariko by'umwihariko ikijyanye no gutegura intambara cyo kikagaragara cyane ku ruhande rw'ingabo za leta ya Kinshasa. Yego. Aho ndetse na bamwe mu bayobozi batangiye kongera kuvuga yuko navuga yuko arimo kwivamo cyangwa se kwerura mu buryo bumwe cyangwa ubundi bitewe n'uko babyifuza ko intambara irimo irategurwa. Ubu tuvugana wenda ndaza kubiva imuzi mbabwira uburyo ki umugabo witwa Somokakure Evariste, uyu ni generali wasimbuye Peter Chirimwami mu gusimbura nako mu kuyobora intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Yego. Ibeni yahavugiye amagambo akomeye cyane ndetse agenda anakoresha inama mu bice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru avuga yuko ngo Tshisekedi Chilombo ashaka intambara yeruye cyane ku mutwe wa M23. Yego turaza kubiramvura mu buryo burambuye, turaza kubyumva mu gice cyitwa turi buze kurebera hamwe ibijyanye na préparation cyangwa se action préalable, turebere hamwe ibijyanye na reconnaissance ndetse na equipement. Turaza kandi kurebera hamwe ibijyanye na concentration, turebera hamwe rassemblement des forces avant l'action, aho bivugwa ko deployment iri gukorwa mu bihe bice cyane n'ubundi bya teritwari ya Masisi. Ngira ngo abaturage banatangiye no guhunga byo turabigarukaho mu buryo bwimbitse. Ahangaha za Nyabyondo ibintu bimeze nabi cyane, bigaragara ko igisirikare cya leta ya Kongo FARDC ndetse na M23 bari gukora deployment. Turaza kandi kubabwira ibiri kugaragara kuri phase active de attaque et de défense, turebe ibiri ko biragenda biboneka muri misozi mu misozi miremire y'Umurenge, mu misozi cyane ituwemo n'abo mu bwoko bw'Abanyamulenge ndetse n'abo mu bwoko bw'Abatutsi, biri kugaragara cyane rwose mu buryo bweruye. Turaza kandi kubabwira ibijyanye na stabilisation, ahari ibice bimwe na bimwe kuri ubu umutekano wongeye kugaruka. Turaza kwinjira turebe, turaza kandi no kwinjira mu makuru akomakomeye agezweho, turebere hamwe ibijyanye na contre attaque biriko biragenda bitegurwa. Turaza kandi kubabwira ibijyanye na effet nourrir cyase supplive fire, kurasa amasasu menshi byagaragaye mu bihe bice mu bice cyane rero bya Uvira rwagati mu mujyi hongeye kumvikana amasasu mu buryo butunguranye cyane, bikaba bivugwa yuko ngo ashobora kuba ari abazarendo, ariko byanashoboka ko mu by'ukuri ari imirwano ikomeye cyane. Ubwo turaza kubabwira mu by'ukuri ibyo turi kugenda twakira, kuko n'amagingo y'aha barimo baranyandikira bambwira uko ibintu bimeze. Banywanyi kandi turi buze kubabwira mu buryo bwiramvuye element infanteries bivugwa ko zinjiye mu gisagara cya Uvira zamaze gucakirwa na FDN na FARDC. Turarebera hamwe ibiriko biratangazwa kuri abangaba. Turabwira kandi amakuru ari kuvugwa kuri ligne logistique mu cyaga cya Tanganyika, aho bitangazwa ko FDNB komeje kurungika abasoda benshi bari kwerekeza mu bihe bice mu bice cyane n'ubundi bya Kivu y'Amajyaruguru. Hakomeje kugenda humvikana ibibazo bikomeye cyane. Nk'ubu amakuru aturuka muri Warikare ndetse na Ruturu aragaragaza neza yuko ashobora kuza nanone kuba imirwano ikomeye.
Turaza rero gukomeza abanywanyi kurebera hamwe ibiriko biragenda bivugwa ndetse no ku ruhando mpuzamakungu, aho rero mu bubanyi n'amakungu turi buze kubabwira ivyatangajwe n'u Rwanda ku birego bikomeye leta iharanira intwaro rusange ya Kongo ikomeje gushinja u Rwanda. Turaza ro kuramvura aya makuru, tunarabire hamwe ibiri kubera Kinshasa, turebe page ikomeye ibiri kwandikwa biri kubera muri Palais de la Nation kwa Kisekedi Chirombo. Ni muziro banywanyi tubane kuri uru rubuga yerakaba ari imbonesha kuri mwe rudende bashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano, politiki, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Mutama tuyaherehe amakuru, reka abantu batwemerere Diego tuyahe ahangaha muri Beni. Bigaragara neza yuko harimo harategurwa intambara ikomeye cyane, byanatanzweho umucyo n'umugabo witwa Somoka kuri Evariste, ni guverineri w'intara Kivu y'Amajyaruguru ikorera muri ibi bice bya Grand Nord. Navuga ko ari nko mu buhungiro kuko abantu barabizi yuko yabaga mu mujyi wa Goma, ariko kuva hafatwa n'umutwe wa M23 yimukiye muri ibi bice. Yego, tubwire ko bihagaze mbere ko turi buze gukomeza turebera hamwe n'ubundi biri kubera ku mirongo y'imbere y'urugamba. Yego, ni ukuvuga ngo ni nyuma y'inama yabaye kuwa gatandatu Kamembe, ni ku munsi w'ejo tariki ya 13 Nzeri 2025 mu mujyi uhana imbibi n'ubundi n'ahitwa Kasindi Ruburiha. Ni muri navuga ko ari akarere cyangwa se nyine teritwari ya Beni, ni mu majyaruguru ya Kivu. Generali Somoka kuri Evariste, ni majoro generali ariko Kamembe, yagize gutya atangira kuvuga amagambo, ariko biza kugera igihe asa nk'uvuga uburakari bwa perezida Felix Antoine Tshisekedi afite ngo by'ibijyanye n'ukuntu ibice bimwe na bimwe byarangije gufatwa n'umutwe wa M23. Somoka kuri Evariste rero mu baturage nawe ashiduka yavuze ayo magambo akomeye cyane, avuga yuko Tshisekedi Chilombo gashaka intambara ikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo mu ngingo ye yavuzemo yanongeye yuko ngo ingabo z'abanyekongo FARDC ngo n'ibindi bihugu bafatanyije, ngira ngo murabyumva neza yuko hari ibihugu birimo biragenda bifasha FARDC mu buryo bweruye bwo gukora intambara. Yego, ngo barashaka byanga bikunda guha isomo rya gisirikare abo bahanganye. Aravuga ati ni mu rwego rwo gushaka kugarura amahoro. Yanatangaje kandi ko imbere y'abaturage rwose ibyo ntabwo ari byo yavugiye mu gisirikare, kuko ibyo yavugiye mu gisirikare nabyo wenda turabigarukaho mu buryo bumwe na bumwe kuko tumaze kubyakira. Imbere y'abaturage ubwe yavuze ati umukuru w'igihugu arashaka intambara yo kugarura amahoro muri Kongo, niyo mpamvu kandi ingabo n'abandi banyekongo bose barwana. Ati ndetse niyo mpamvu n'ibihugu ntabwo yavuze by'ibituranyi, ahubwo yavuze ngo n'ibihugu by'ibibanyi ngo bigomba kudufasha nk'uko byabyiyemeje. Ibyo ni ibintu yivugiye ubwe imbere y'abaturage, ariko nanone amakuru avuga yuko ari inama zikomeje kugenda ziba mu gisirikare nk'ahitwa Mbawu. Habereye inama ikomeye cyane n'uyu mugabo Somoka kuri Evariste ayirimo. Ni inama rero n'ubundi twitegura kugaba ibitero bikomeye cyane mu bice n'ubundi byigaruriwe n'umutwe wa M23. Yego, ibyo rero turahita tubikurikiza andi makuru akomeye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru n'ubundi tukiri muri ibyo bice, mbere y'uko uri buze kutujyana mu Minembwe, Mikenke ndetse na Uvira naho ukatubwira ibiriko biraba. Unyemerere turebera hamwe ibikomeje kubera iwarika, ubwo turagaruka utubwira ibiri kuberaho. Kuva ku munsi w'ejo kuwa gatandatu w'indwi kugeza magingo ya kuri uyu wa Mungu, biratangazwa ndetse biremezwa ko kuva kuwa gatandatu kw'igenekerezo rya 13 kwezi kw'icyenda ni umunsi waranzwe n'imirwano ikaze muri groupement ya Luberiki ho muri teritwari ya Warikare muri Kivu y'Amajyaruguru, nyuma y'imirwano yabereye ahitwa Kasopo hafi ya Kasheberi hagati ya FC ndetse na FC M23 ndetse na Wazalendo. Ndetse no mu gitondo cya kare ibintu ntibyoroshye, aho Wazalendo yongeye kugaba igitero gishya
ku birindiro by'izi nyeshyamba mu misozi ahitwa Buweni ku mupaka uhuza Grupoma Rubereki ndetse n'ahitwa Waluo Yungu mu murenge wa Niyanga nk'uko amakuru adushyikira bisigura. Uko amakuru ari guturuka muri ako gace abigaragaza, aravuga ko intwaro ziremereye n'izoroheje zumvikanye muri iyi mirwano ikomeye yateje ubwoba batari bake. Ubwo rero iyi nkuru yandikwaga ndetse kuri ubu benshi bakaba bakomeje kugenda batanga ibitekerezo, aho bavuga ko imyiteguro iri kugaragara muri ibi bice igaragaza ko urugamba rwaba rugiye gukomera. Benshi mu bari gutanga ibitekerezo kubiri kuba bari gutangaza ko FARDC na M23 bose bakomeje kugenda bazana ibikoresho. Ibi rero akaba ari ibigaragaza cyangwa se ikimenyetso simusiga kigaragaza ko buri ruhande rwiteguye kurwana, ariko abakurikiranira hafi biba ntabwo batinya kuvuga ko kugeza ubu ngubu abaturage aribo bazabigiriramo ibyago bikomeye, ndetse biravugwa no kwemezwa ko hari abatangiye kuva mu zabo bari kwerekeza iy'ubuhungiro. Ngayo nguko rero Mutama, wakomeza utubwira n'ibindi biri kubera hafi ya Uvira dukomeza no mu bindi bice. Yego, ni ukuvuga ngo rero ubwana mumenyesha amakuru mu nkengero za Uvira biragaragara neza yuko rwose icyitwa intambara ishobora kuza gufata intera, kuko ngubwo rwagati mu mujyi wa Uvira humvikanye ikintu cyitwa amasasu menshi mu masaha ya mu gitondo, bikavugwa ko ari abazarendo n'ubundi ngo basubiranyemo, ariko bagasubiranamo nyuma y'uko abasirikare b'u Burundi ngo barimo babereka ibice bagomba kuzagira gutya bagahagararamo mu gihe ngo intambara yaba itangiye. Ubwo rero abazarendo ngo babonye yuko bari barimo bashyirwa inyuma, niko umuntu yavuga, ahantu mu by'ukuri ngo batazaba bari kontagite n'intambara ukurikije n'uko ngo irimo irategurwa amakuru y'ubutasi barangije kubona. Yego, bamwe barabyemera abandi batangira kubihakana. Batangiye kubihakana rero ubwo ngubwo n'abari baje gutanga icyo nakwita nk'amategeko bari bamaze kugenda munsi neza yitwa kuri Eglise Methodiste Libre de Karundu, niho havugiye amasasu menshi cyane, dore yuko hari abazarendo bari muri ibi bice, ariyo rero ngo bari bagiye bashyirwa mu mavene yerekera ku kiyaga cya Tanganyika, route nationale nimero 5. ubwo rero magingo aya ngaya biravugwa yuko mu by'ukuri FARDC ngo yaje igacyaha nyine ikagerageza kwinginga abo bazarendo bakareka iyo mirwano, iyo ntambara mu by'ukuri bari bafite, kuko hari abasirikare baturutse hano ahitwa kuri Congo for Agriculture. Ni igice mu by'ukuri icyo mu mujyi wa Uvira ariko kirimo amashyamba menshi n'ibindi bikorwa bitandukanye by'ubuhinzi. Hari abasirikare nabo bahatuye, ni ishyamba ariko riri mu mujyi atari hanini cyane, ariko bigendanye n'iby'ubuhinzi nibo bagiye gutabara, maze rero biza kurangira iyo ntambara ihosheje, ariko byumvikane ko ubwumvikane bumeze nabi cyane mu bice byo mu mujyi wa Uvira. Ntabwo ubwumvikane bumeze neza, yaba uzamukiye hano ku za Baraka, yaba uzamukiye hano ahitwa Kimambenge, za hano za Gloria farumara, ahantu hari farumasi yitwa Gloria, aho hose mu by'ukuri ibintu bikomeje kugenda nabi cyane. Byumvikane ko rero hashobora no kuza gutombe, dore ko harimo haranakekwa ngo abatasikara butaka b'umutwe wa M23, ngira ngo nawe nari nigeze muha amakuru rwose, abinjiye bakinjira mu by'ukuri ngo mu gihe cy'icyumweru bakaba batangiye gutanga amakuru akomeye cyane bayohereza muri bagenzi babo bari mu misozi icungamiye Uvira. Yego, mbere ko turi buze kujya muri Fizi na Mwenga na Warungu ndetse n'iminembwe, ndagira ngo mutamunyemere tugaruke kuri aya makuru ari kuvugwa n'ubundi mu bubanyi n'amakungu na politike, avuga ko aho zahagarariye Amerika muri Afurika yanyeze FARDC ndetse na Kisekedi. Ubwo turagaruka tujyana muri ivyo bice. Ni Thibault Nagy wahoze ari umunyamabanga Leta Zunze Ubumwe za Amerika wungirije ushinzwe umugabane wa Afurika yanyeze Perezida Felix Antoine Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo komeje kugirira ingendo mu mahanga, mu gihe abaturage bo mu burasirazuba bw'igihugu cye bakomeje kwicwa n'imitwe yitwaje ibirwanisho.
Tibor Nagy yabitangaje nyuma y'umunsi umwe Kisekedi asoje uruzinduko rw'akazi yagiriraga ahitwa Nsana muri Kazakhstan. Kisekedi yasuye iki gihugu giherereye ku mugabane wa Aziya nanone nyuma y'umunsi umwe umutwe w'iterabwoba wa ADF ugabye igitero gikomeye muri teritwari ya Rubero mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru maze abantu barenga 100 bahasiga ubuzima. Nkuko rero kugeza ubu amakuru abigaragaza 100 nibo bamaze kumenyekana ko biciwe mwakira gitero cyagabwe n'abantu bari cyagabwe ku bantu bari mu muhango wo gushyingura mu gihe ababarirwa mu 146 kuri ubu baburiwe irengero bitazwaho baherereye. Iki gitero nanone cyabaye mu gihe ingabo za leta haranira intwaro rusange ya Kongo zari zimaze imyaka hafi 3 ziri gurwana bikomeye ni zasarambwe mu bice bitandukanye by'ubuseruko bwa leta haranira intwaro rusange ya Kongo. Ibiro nibyo Tibonagayi abinyuje ku rugaga rwa X yanyeze ingabo za leta ya Kongo zikomeje kutagira icyo zikora ku baturage bakomeje kwicwa no kugirirwa nabi. Yagize ati byari igisebo gihagije uko ingabo za Kongo zandagajwe na M23 nanone ubu izo ndwanyi ntizishobora kurinda abaturage b'inzirakarengane bo mu duce dutuwe tubarizwamo intagondwa za ADF zifitanye isano na ISIS cyase Islamic State. Iyo umuyobozi kandi yabwiye Kisekedi ko kwirirwa abunga mu mahanga yagasuye uburasirazuba bwa Kongo. Yagize ati hagati wa Perezida Kisekedi wa Kongo ari kuzenguruka isi muri Kazakhstan ahubwo akwiye gusura uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibiro ni ibitekerezo byavuzwe mu buryo butandukanye aho bamwe banenze uyu mugabo bakavuga ko atarakwiye kuvuga amagambo nk'aya ngaya kuko ibyo Kisekedi byose ajyamo bifite aho bihuriye no gushaka umutekano. Harabajya mubwira ati wasanga yaragiye muri deal yo kuzana intwaro zigomba kwifashishwa mu kugarura umutekano cyangwa se yagiye gusaba ndetse no kugisha inama. Ntukavuge utazi icyo ibintu bigamije. Ibiro ni ibiri kwa kandi biri kuvugwa mu gihe andi makuru akomeye ari kugaragaza intambwe ikomeye iri guterwa hagati ya leta ya Kongo ndetse na AFC. Aho amakuru mashya avuga ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yamaze kwemera kurekura imfungwa ifunze zizira kuba zikorana mu 23. Ibiro bikaba bigiye gukorwa mu rwego rwo kubahiriza amasezerano impande zombi zasinyiye muri Qatar. Leta Iharanira intwaro rusange ya Kongo na AFC basinye amasezerano i Doha imbere ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yo guhererekanya imfungwa nk'intambwe yo guhosha ubushamirane n'intambara bibera mu burasirazuba bw'iki gihugu hagati y'impande zombi. Muri iryo sinya aho byumvikanye ko guhererekanya imfungwa bizagirwamo uruhare na komite mpuzamahanga y'umuryango Croix Rouge. AFC M23 irasaba ubutegetsi bwa Kisekedi kurekura abantu bagera kuri 700 bafite aho bahuriye n'iri huriro. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nayo igasaba ko abasirikari 1500 ba FARDC bafatiwe Goma bakoherezwa mu kigo cya Rumangabo bakinjizwa muri AFC basubizwa leta. Ariko mu kwezi kwa kane k'uyu mwaka igice cya mbere cy'abasirikare ba FARDC bari mu nkambi ya MONUSCO mu gisagara cya Goma nyuma yo gutsindwa na M23 boherejwe i Kinshasa. Mu kohereza hifashishijwe Croix Rouge, MONUSCO, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na AFC babikoranye neza. Icyakurikiyeho nuko AFC ishinja leta ya Kongo kurenga ku masezerano igaragaza ko ikomeje gukora iyicarubozo abantu bayifungiye Kinshasa. Ibyo bikaba bibaye mu gihe intumwa za leta ya Kongo na AFC bamaze igihe kingana n'ukwezi mu biganiro Doha muri Qatar. Bikaba bivugwa ko kuri ubu rero habagiye kuba hagaragara icyizere ko ibintu byabigiye kujya mu buryo izi mfungwa zikarekurwa. Ngayo nguko rero Mutama wakomeza utubwira mbere ko turi buze no kugaruka ku rubanza rwa Joseph Kabila ahajemo n'andi makuru mashya. Ndagira ngo tujyane mu Minembwe ndetse na Mikenke nawe utubwire ibiriko biribonekeza muri ivyo bice. Yego, mbere yo kwinjira muri Minembwe na Mikenke abantu banyemerere mbanze mbwire abantu bikomeje kugenda bigaragara muri teritwari ya Masisi. Ibihe bikomeje kuba bibi cyane muri Nyabyondo. Yego, abantu bakomeje guhunga intambara ari benshi cyane, cyane cyane abari guturuka ahitwa Kashovu, ahitwa Nyange, ahitwa Ruhinzi ndetse n'ahitwa Rutsiku. Ni muri teritwari ya Masisi rero
kuri ubu ngubu rwose ngo banabayeho mu bice bibi nako babayeho mu buzima bugoye cyane, bigaragara rero neza yuko harimo harategurwa intambara ikomeye cyane. Bamwe mu baba muri iyo miryango rero baravuga yuko rwose ngo nta n'amashuri bari kubona, nta kintu na kimwe barimo barabona, ubuzima bwaragoranye muri ibice bya Nyabyondo rwose muri teritwari ya Masisi. Ngo barabona neza yuko barimo barahura n'akaga gakomeye cyane, ndetse ariko bikaba binafite aho bikuriye n'intambara babona ngo uko irimo irategurwa hagati y'impande zombi, hagati ya M23 ndetse na Wazalendo, ngo bikomeje kugenda biba bibi cyane, kuko nko kuva ku wa gatatu ushize kugera ku munsi w'ejo hamaze rwose guhunga abantu bashyika mu bihumbi bigera kuri 2. byumvikane ko ari ikibazo gikomeye cyane. Abo ni abaturutse rero ahitwa Kashovu, Nyange, Ruhinzi, ahitwa Rutsiku, nyuma y'imirwano ikomeye cyane yabaye guhera ku wa kabiri hagati ya M23 ndetse na Wazalendo kugeza na magingo aya ngaya. Rero ngo ibintu biracyakomeje kuba bibi cyane, ndetse M23 ikaba yakameje ishaka kujya kwinjira muri Warikare, muri teritwari ya Warikare gufata Pinga. ngira ngo rero murabyumva ko ibintu bitoroshye. Rugezi, Bikewe na Minembwe naho hakomeje kugaragara ikikango. Yego ndakumva yuko tujya mu mikenke tukabanza tukavuga kuri ibi biri kuvugwa kuri Kabila, no kaza kubitubwira nyuma, ndumva ari byo byaba byiza. Eka tujye mu butabera, turabwira ko inkuru yaranze iki cyumweru ndetse yagiye igarukaho cyane ni sentare nkuru ya gisirikare muri Leta rusange ya Kongo yasubije gusoma urwo rubanza yaciriye uwahoze ari umukuru w'igihugu Joseph Kabila Kabange, ahubwo yongeye kugarura intahe zo kumviriza ibindi vyoba biri muri urwo rubanza. Umugwi w'abacamanza 5 wungururije urwo rubanza ku wa gatatu kw'igenekerezo 19 ukwezi kw'icyenda kugira ngo habe bahe umwanya ibindi vyoba bize gusura. Kuri uyu wa gatanu niho rero vyari vyitezwe ko hasomwa urwo sentare yaciye. Umushikirizamanza akaba yarasabye ko urugomba kuba rwakongera kuburanishwa. Abanyamategeko n'abasaba indishyi basabye ko harengutswa ivyabona 3 bavuga ko miliyaridi 24 z'amadolari z'indishyi zasabwe bwa mbere ari nke. Ati turafise ivyobona bizokwerekana ivyemezo ko uwo yahoze ari umukuru w'igihugu yarungikiye amafaranga Alliance Fleuve Congo n'umuhari wa M23, kandi ko amatungo yiwe yose afise agaciro karenga miliyaridi 30 z'amadolari. niko umushinga mwamanza Michel Bondo yabwiye sentare. Kabila yaciriwe urubanza adahari, uyu munsi ntiyarahari, ntiyitavye isomwa ry'uru rubanza. Umushikirizamanza wa gisirikare Lieutenant General Lucien René Likuria yamwangirije ivyaha vyinshi birimwo kuja mu mugwi ugwanya igihugu, ivyaha ku mahoro n'imirekorewe izina agateka kazina muntu, kwica abantu mu muriro mu buryo bubabaje, guhemuka, kugumura, gusambanya ku nguvu, kuboreza igufa ndetse no igisagara ca Goma hakoreshejwe ibigwanisho hamwe yo kwagirwa n'icaha. Kabila ashobora guhabwa igihano cy'urupfu. Abicishije mu binyamakuru Kabila akaberuka kwiyamiriza urubanza rwe, avuga ko ivyo yagirizwa ari ibinyoma bifise imvo za politike vyaremangatanyijwe n'ubutegetsi bugamije gusa guhunga inshingano nyazo zabwo. Nahamwa n'icaha agacirirwa igihano azoba abaye uwa mbere wabaye perezida wa Kongo uciriwe urubanza nyuma yo kuva mu mirimo ye nk'umukuru w'igihugu. Urubanza rwateguwe
rwatangiye muri Mukakaro uyu mwaka ni rumwe rero rukaba rwaragarutsweho cyane muri iki gihugu. Umwaka ushize leta ya Kinshasa yasubijeho ingingo yo gushira mu ngiro igihano cy'urupfu cyashubijweho gishirwa mu ngiro muri 2003 bivuga ko ubu ari ugaruye iyi ngingo kuko hari ubufatanyacyaha bamwe mu banyagihugu bakomeje gukora mu guhemukira igihugu cyane cyane binjira muri Alliance Fleuve Congo ndetse na ma 23. Mutama rero reka tujye muri ugeze utubwire byifashe yo gute. Nukuvuga ngo Rugezi, Mikenke, Minembwe n'ibindi bice bitandukanye yego byo muri teritwari ya Fizi ndetse na Mwenga yego bikomeje kugenda bigaragara neza yuko harimo harategurwa intambara, niko navuga, kuko impande zombi zirimo zirarebana y'ingwe, kuko nk'agace kitwa Kalembelembe, agace kitwa Mukanga, hano mu gace kitwa Itoto bigaragara neza yuko yaba ari FARDC yaba ari M23 bose bagiye bahagaze ku misozi iri strategique ku buryo isaha twajya kumva tukumva habaye intambara za Mayamoto. Biravuga yuko haturutse abasirikare bakomeye cyane ndetse n'agace kitwa Kitopo. Ubwo rero birumvikana yuko bitoroshye. Abaturage rero bo mu Rugezi cyane cyane baravuga ko mu by'ukuri ubu ngubu bafite ubwoba kuko ngo isaha ashobora kuza kuba intambara, imirwano ikomeye, kuko n'ubwo ngubwo mu gace kitwa Kaseni, ahitwa Makuru ndetse na Masenga, biravugwa yuko ngo hari Abarundi bamaze iminsi n'ubundi ngo bitegura bikomeye cyane kuzarasa bazamukiye mu bice bya Uvira neza. Hashobora rero mu by'ukuri kuza kuba ikibazo gikomeye cyane ndetse intambara ikaba yanaba mbi cyane ugereranyije n'uko situation yari yifashe muri iyi minsi. Y'umugoroba wa joro nabwo n'ubundi hongeye kumvikana amasasu yaturikiye mu Mikenke. Mikenke akaba ari agace mu by'ukuri navuga ko gatuwe n'Abanyamulenge, ariko kandi bikagaragara neza yuko ngo ingabo z'Uburundi ndetse na FDLR zifite ikintu cyitwa uruhare rukomeye, ariko kandi nabo ngo bakaba bari kubikorera ngo kwirukana inyeshyamba z'umutwe wa M23. yego Byaje nyuma y'uko M23 ahangaha yohereje ingabo mu by'ukuri abarwanyi twatangiye no kumenya umubare wabaze kuhagera, bakaba bagera ngo kuri 200. yego ubwo rero ingabo z'Uburundi nazo zakameje zavuga yuko byanga bikunda ngo badateze kuzava muri bice bya za Mikenke, Mugezi na Minembwe, kwagura ibindi bice cyane cyane muri teritwari ya Fizi ndetse na teritwari ya Mwenga. yego Ibi rero bifite aho bihuriye nanone n'intambara karabutaka ishobora kuza kuba kuri uyu munsi, kubera yuko hari amakuru ahari avuga ko hari abasirikare b'u Burundi ndetse na FDLR ngo badiployinzwe ubundi mu misozi irimo cyane cyane amashyamba, yego ahitwa za Miyanja, ahitwa za Migera, ahitwa za Nyakajindi. Ahangaha hose ngo haje abarwanyi bakomeye cyane bo muri iki gisirikare cy'u Burundi. Ibi ngibi rero bishobora kuza gutuma n'ubundi bitatira cyane izi intare za Sarambwe ndetse n'umutwe wa MRDD twirwaneho. Ibintu navuga yuko biteye impungenge ugereranyije n'uko abaturage bari kubivuga. Mutamu, wenda ibyo byaba byaratangiye guhindura isura kuva ryari? Kuko mu minsi yashize n'ubundi twumvaga ko hari bimwe biriko biragenda bitegurwa. Urebye uburemere mu by'ukuri bw'imirwano yo gutegura ndetse n'iri kuba bigaragaye cyane byagaragaye mu cyumweru gishize Kamena, ariko nanone muri iki cyumweru mu mpera zacyo kuva ku wa gatanu biragaragara ko harimo harategurwa ibintu bidasanzwe, kuko ngira ngo wenda unarebye uburyo Wazalendo yakomeje kugenda inacikamo ibice bifite aho bikuriye cyane n'imyiteguro karabutaka. Sinzi niba wamenye ibyaraye kuri Wazalendo. Oya, baherutse kwishyikiriza M23 harimo ndetse n'abana b'imyaka 15. Batangiye no kwivamo rero bavuga yuko mu by'ukuri ngo
bazarendo ndetse n'abarundi ngo barimo barategura bikomeye cyane imirwano karabutaka ngira ngo ukuriye abarinda komanda ya brigade yabivuze ni n'abagaragajwe rwose na Lieutenant Colonel Uwiringoma ese Mutama aba bana ngo bababwiye amakuru akomeye cyane mu gisirikare ndetse no muri politiki hakoreshwa amayeri menshi atandukanye. Urashingira kuki wemeza ko bariya batangaje ko baturutse mu cyama cya Wazalendo ari ukuri, ko bitaba ari ibyahimbwe n'uriya mutwe ku nyungu bwite za politike? Hari ni ibintu byanashoboka cyane kuko bisa n'ibyavuzweho, ariko amasura ya batatu njyewe ubwanjye yego ndayazi. Hari umwe nziwe muri teritwari ya Masisi ubwo merukayo, n'ubundi bari nabonanye n'ababyeyi be bavuga yuko bari baramubuze ariko ngo yasaga naho yagarutse. yego Hakaba n'abandi babiri bo muri Sud Kivu mu Mikenke n'ubundi ariko bakomoka mu bwoko bw'Abafurero. yego Mu by'ukuri ariko hari n'abandi ntazi amasura yabo ku buryo byanashoboka yuko nyine wenda ari na propaganda mugani, kuko ngira ngo murabizi ko bijya bibaho cyane izi ntambara nk'izi ngizi zo hakunda kubaho ibintu byinshi cyane umuntu atanamenya, ariko turacyakora ubugenzuzi mu buryo bwimbitse. nyemerera n'ubundi duhite tujya ku byatangajwe n'ubundi na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda Ambasaderi Nduhungirehe, n'ubundi ugaragaza izindi kesi ziremereye kuri FARDC ndetse na Wazalendo. Ubwo turagaruka tujyana ku zindi axe nawe tubwira ibiri ko biribonekeza. Ni Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Ambasaderi Nduhungirehe yashimangiye ko ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo bufite uruhare mu bugizi bwa nabi bukorwa n'ihuriro ry'imitwe yitwaje intwaro yiswe Wazalendo. Raporo ya Komisiyo y'Umuryango w'Abibumbye ishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu yasohotse ku igenekerezo rya 5 kwezi kw'Icyenda 2025 iragaragaza ko ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Wazalendo bakoze ibyaha bikomeye mu burasirazuba bw'iki gihugu birimo kwica abasivili, gufata abagore ku ngufu no kwinjiza abana mu gisirikare. Umuvugizi w'ingabo za FARDC General Major Sylvain Ekenge Bomisa yasubije ko aba basirikare batakoze ibi byaha, asobanura ko impamvu byavuzwe muri iyi raporo ari uko ubusanzwe bakorana na Wazalendo ariko ngo sibo babikoze ni iri huriro. Yagize ati FARDC baravugwa gusa kubera ko bakorana na Wazalendo, ariko gukorana nabo ntibisobanuye ko tubagenzura, kandi ibyaha byakozwe na Wazalendo ntibikwiye gushyirwa kuri FARDC. Umunyapolitiki Olivier Nduhungirehe n'umunyapolitiki Olivier Kamitatu wabaye minisitiri w'igenamigambi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, we yatangaje ko iminsi ntarengwa abayobozi bo muri Wazalendo bakomeje guha abanyekongo mu bwoko bw'abatutsi ngo bave mu gihugu cyabo, bigaragaza uburyo urwango rwamunze iri huriro rishobora no kuba ryadindiza inzira y'amahoro. Kamitutu yagize ati ibihe ntarengwa z'amahoro bitangwa n'abayobozi bo muri Wazalendo basaba kwirukana abatutsi biragaragaza ingengabitekerezo n'urwango bitakihanganirwa, bisubiza inyuma icyizere cy'amahoro mu burasirazuba. Izi mvugo zishyigikiwe n'abayobozi bo muri leta zongeza urugomo, zigaharura inzira y'ubundi bwicanyi. Minisitiri Nduhungirehe akaba ashingiye rero ku butumwa bwa Kamitatu, yibutsa ko inshuro nyinshi leta ya Kongo yagaragaje ko ishyigikiye Wazalendo yivuye inyuma, nyamara iri huriro ryaramunzwe n'ingengabitekerezo ya jenoside ikomeje kugenda ifata indi ntera. Yagize ati birakwiye kwibutsa leta ya Kinshasa inshuro nyinshi yagaragaje ko ishyigikiye yivuye inyuma imitwe y'abajenoside ya VDP Wazalendo, itoteza, igahohotera, igatwika abofisiye ba FARDC b'abatutsi ari bazima, igatwika imidugudu y'abanyekongo b'abatutsi yose, igakongoka, igahabana intwaro kugira ngo bice abanyarwanda. Minisitiri Nduhungirehe yagaragaje ko
nubwo leta ya Congo ishyigikiye Wazalendo n'umutwe w'iterabwoba FDLR washinzwe n'abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 irenga igasaba akanama ka Loni gashinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu kwemeja jenoside mpimbano itariki 9 ukwezi kw'icyenda ubwo iyi raporo yamurikirwaga akanama ka Loni gashinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu. abari bahagarariye guverinoma ya Congo bagasabye kwemeza ko ingabo z'u Rwanda n'umutwe witwaje intwaro yo mu 2023 bakoze jenoside. Ambasaderi w'u Rwanda mu ishami rya Loni n'indi miryango mpuzamahanga ikorera i Geneve mu Busuwisi, Rujene Bakuramutsa Manzi, yamaganye intumwa za guverinoma ya Congo azimenyesha ko gushinja ingabo z'igihugu jenoside ari ukurenga umurongo utukura. Mutamanga y'inguko watubwira n'ibindi biriko biragenda byibonekeza. Reka twinjirane nanone rero mu bice bitandukanye bya teritwari cyane cyane ya Masisi ndetse na Walikale naho wakomeje kugenda humvikana mu bihe bitandukanye atake z'igisirikare cya leta Congo FARDC. Yego, twababwiye igihe kitari gitoya yuko birimo biragaragara neza yuko umutwe wa M23 uri gushaka byanga bikunda kuzinjira mu bice bya Pinga. yego, amakuru twamenye hafi na paruwase ya Walikale hakizwe abasirikare bakomeye cyane ni kuri uyu muhanda route nationale nimero 3. yego, neza navuga ko hari ikibaya ariko hanyura n'umugezi cyangwa se bamwe banavuga ngo cyangwa gukora aho bigera hagasa nk'aho habaye ikiyaga cyitwa Loa. yego, hazanywe abasirikare bakomeye b'u Burundi bivugwa yuko bari gutanga ngo n'imyitozo karahabutaka. yego, imbere neza rwose y'uwo mugezi, hagati nyine y'uwo mugezi na paruwasi ya Walikale y'abakatolika hari abasirikare bakomeye cyane bivugwa ko harimo n'abayibu special force b'igisirikare cya leta Congo FARDC. gahunda rero ngo ni ugutangira no gutangatanga bikomeye cyane aho umutwe wa M23 bari muri uyu muhanda wa route principale nimero 529 bivugwa yuko barimo baraza mu by'ukuri ngo baturutse mu bice bya teritwari ya Masisi baherutse kugira gute kwigarurira. yego, ubwo rero biravugwa yuko mu by'ukuri hari ubwoba bukomeye cyane mu bice nanone byitwa za Miyanda, ahitwa za Mubanda, ahitwa za Wenga, ahitwa za Mutongo ndetse na Angola, tutibagiwe n'agace kitwa Mitusenga, hano za Mutakato ya kabiri ndetse na Mutakato ya mbere, bigaragaza ko ari ibice mu by'ukuri ngo bishobora kuzanyurwamo za Tebero ndetse n'agace kitwa rwose Bunesa. ubwo rero turacyategereje mu by'ukuri kureba aya makuru kuko arimo aragenda turimo bigaragara ko byanga bikunda ashobora kuza kuba ibintu bidasanzwe. M23 ngo iri kwataka, bari kudeployinga, hari amakamyo agera kuri 3 aherutse kuvugwa n'ubundi yitiriye mu bice uzamukiye za Kabati ukazamukira mu gace kitwa Limangi Kasuka werekeza mu cyo kitwa Ishunga. bishoboka ko n'ubundi biranga habinjiza neza muri Walikale. yego. Hagati aho rero mu yandi makuru Mutama, ngira ngo umukobwa cyangwa se umudamu witwa Major Claudine uramuzi, wagiye ugaragara cyane ku mbuga nkoranyambaga yambaye umwambaro wiza Sarambwe. kuri ubu rero yahawe inshingano zikomeye, nabyo twabibwira abadukurikiye. yego nta kibazo. yego, ihuriro Alliance Fleuve Congo AFC M23 MRDP twirwaneho ryagize Major Claudine izaho bamuhaye rero kuba yaba umuyobozi w'ibikorwa bya polisi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru. ni amakuru dukesha bamwe mu bagize ihuriro rya AFC M23 MRDP twirwaneho, aho bavuga ko izi mpinduka zakozwe
ku munsi w'ejo kuwa gatandatu igenekerezo rya 13 kwezi kw'icenda 2025 nk'uko bivugwa bagize bati Major Claudine yagizwe S1 wa polisi yose ya AFC, bivuze ko ashinzwe imiyoborere ya polisi mu bice byose byabohowe na M23 AFC. Claudine wahawe uyu mwanya muri polisi yari umusirikare w'amba 23 kuva mu mwaka wa 2022 aho yari afite ipeti rya majoro. Yageze mu gisirikare avuye mu mutwe wa Twirwaneho, akaba yarayigezemo mu mwaka wa 2020 nyuma yaho atabaye bene wabo b'abanyamurenge bicwagwa n'ihuriro ry'ingabo za leta Congo mu bitero byagabwaga kuri uyu mutwe muri 2017. Izi mpinduka zikozwe mu gihe AFC MRD peruka gutangaza ko abapolisi bayo batangiye gushyirwa mu bikorwa byo kurinda bene igihugu bo mu bice igenzura. Muri ubu hari umutekano usesuye, hari nyuma y'uko abapolisi bashoje ikosi ibamazemo amezi 6 ndetse umuhango wo kuyisoza iri kosi wayobowe n'umugaba mukuru w'ingabo z'umutwe ma 23 General Emmanuel Sultani. Mutama, polisi ya AFC kuri ubu irakora ite? Abaturage komantere bayifiteho niye kugeza ubu? Biragaragara ko polisi ya AFC M23 ndetse yanatangiye imirimo yayo. Yego, irakora cyane ibikorwa byo gucunga umutekano, ariko cyane muri societe civile niko umuntu yavuga, kubera yuko ntago ari abapolisi bajya ku mirongo ya mbere y'urugamba ngo bajye kurasana mu rugamba. Yego, bigaragara ko cyane ari gukorwa organisation by'umwihariko n'ibijyanye n'imihanda, ingendo, transport. Bari kugerageza koroshya urujya n'uruza uko byakorwaga. Bigaragara neza yuko biri guhinduka cyane nko mu mujyi wa Bukavu ndetse no mu mujyi wa Goma. yego, Ikindi ukabona yuko ibijyanye no guhuza inzego za societe civile ndetse n'inzego sinzi nimba umuntu yazita iza leta mu gihe ari inyeshyamba ziyoboye ibi bice, ariko uko byasa kose hari uburyo nyine bayoboyemo. yego, biragaragara neza yuko biri gukorwa mu bijyanye n'umutekano wabyo, biri gukorwa n'abapolisi, kuko n'ibice bikoreramo amagereza n'abapolisi bari kubirinda. Ibice bikorerwamo cyane izi nzego byakomeje kungora kuvuga ngo inzego za leta, kandi tuzi ko ari inyeshyamba zihari nko kuri guverinora ndetse n'ahandi bo baharinda. yego, ndetse n'ibice bimwe ngira ngo wumvishije ikijya kumera nka banki zafunguwe muri Bukavu ndetse na Goma, nabo ni uko bigaragara ko ari ibyo bikorwa bigiye bitandukanye bagiye barimo, ndetse no ku masoko n'ahandi. Mutama, reka tugushimire cyane, dusoreze ngaha. Murakoze cyane bwana mumenyesha makuru. Namwe banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri Mbonesha Kure Mwerudende bashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano, politiki, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Reka tubashimire cyane kuri wowe dukurikiye bwa mbere. Hitushyone ndasabone, ntuzongere gucika ukundi n'amakuru ndetse n'ibiganiro tubashyikiriza ngaha. Hasta la vista.